Parking zoo li, parking zoo li no na. Lub no yog lub Lazy Mountain Trailhead no na. Tab tom tuaj txog ntua ntawm parking no ces yuav mus nce roob no. Ib pliag mus nce txog qhov twg thiab pom dab tsi ces mam coj nej mus. Hnub no wb ob leeg xwb. Cov neeg nyob Alaska no tsis muaj twg nrog wb pais ces wb ob leeg xwb, wb mus txog qhov twg thiab mus twg mam los na. Saum roob no zoo nkaus tseem txias tsawv thiab no tsawv ces tuaj txog no ib pliag wb yuav mus nce, yog ntshe tsis yog 4 5 moos los tsis txog tsev na. Lawv tias lub roob no siab kawg, siv sij hawm ntev kawg na. Ib pliag txog qhov twg thaij tau cas mam tso nej saib. Thaij tau movie ntau kawg tab sis xov tooj tsis ua hauj lwm zoo ces ploj tas li os. Tso tau me ntsis rau nej saib xwb mam sim thaij me ntsis lub no rau nej saib zoo cas ib pliag more detail rau lub roob no mam qhia nej na, ok. Txog kiag na, kuv coj nej peb nce lub roob no pais saib zoo li cas na, ok. So follow me. Here we go. Pib ncaj pais kiag. Tam sim no yog 11 moos 19 na. 11 moos 19 sawv ntxov. Pais seb txog qhov twg. Muaj ob txoj kev pais. Cov wildflower los sab xis, los sab xis pais qhov no ces thiaj li tsis, nws ua kev taug tej zaum qhov no nws mus lug txoj kev no nws yuav ib nyuag dev zog txoj sab tod ces nws nce ncaj qha xwb ces yooj yim zog. Tuaj pais, tuaj pais, koj tias koj los ne, koj tias qhov no pais no seb li cas. Roob hav nyob puag tid na. Ntsia ntsoov rau puag hauv lawm. Tej no nej tsis tuaj pom kiag ntawm qhov muag ces tsis paub zoo nkauj na. Koob thaij duab thaij ces tsis cuag qhov muag pom. Tuaj txog no kuv xav tias tus noog quaj na, quaj txij txej txij txej na yog cov niag nas nyob hauv av xwb sav. Nyob no na, pawg lug khiav. Tsaus huab kawg, nce tau ib lub roob ces pawv ib lub roob li. Hnub no tshav tsis tshua kub heev ces wb tuaj lub roob no tsis tshua pom kev, tsis pom rau puag nrad, tig loo rov qab nrad tsis pom dab tsi li rau qhov tsaus huab dhau. Ntxhav dhau li, pos huab dhau li, tsis pom puag nrad li. Yog txhob pos huab mas tig loo no rau nrad mas nej pom kiag cov roob puag nrad. That's it. This must be the highest point rau tom lub kawg nkaus tom no xwb. Oh, so I'm here. I'm here. Take 10 more minutes to get to the top. There we go. We see the flag. We see the flag. Woo! We hit the top. We actually hit the top for real. Right there. Txog kiag tus flag lawm na, no na. Tuaj no ces lawv thiaj hais tias koj tuaj txog lawv lub Lazy Mountain no na. Tsaus huab dhau li, tsis pom dab tsi zoo li. Ok, tuaj txog kiag tus chij saum lawv lub roob lawv hu tias roob tub nkeeg no na. Ces cov koj tsis los saum no, txog roob tub nkeeg, tau tuaj txog tus chij no no mas lawv thiaj li hais tias koj tuaj txog no na. Ces txog kiag, wb qhov xuab moos tuaj puag thaum 11 moos 18 los 11 moos 20 no na. Tuaj txog saum no ces yog 1 moos 50, 1 moos 50 kiag. Here we go. You there? Yes. Okay, so tuaj txog ntua kiag tus flag ntawm nrab qaum no kiag na. Ces right here. We made it. Tus no yog tus flag nyob tom es lawv lub roob tub nkeeg no na. Ces wb kuj tuaj, yog thaum 11 moos 18 20 los 11 moos 30 no ces wb tuaj txog no yog 1 moos 50 kiag na. So txog kiag roughly 2 hours. 2 xuab moos ish, lawv yeej hais tias 2 xuab moos kheev ces ko taw tsaug leeg tas, qhov tseem ceeb ces ko taw tsaug leeg xwb na. Yog ko taw txhob tsaug tsaug leeg ces tau koj tuaj ces yeej okay thiab. Yeah, so 26th of July. This is July 28th. July 28. Tuesday, July 28th. Okay. Li ntawd seb pes tsawg xyoo mam rov qab tuaj txog lub roob tub nkeeg no na. Okay, sib ntsib dua, coj nej los no xwb na.